ঠিক আছে। ঠিক আছে। ওই সিএম স্যার, একটু তুলে অনুষ্ঠান থেকে একটু তোমরা হাতে দিয়ে দিই আমরা কিছু। ঠিক আছে না? সিএম স্যার না যাবে? হ্যাঁ। কিছু কয়েকটা প্যাকেট না লাগবে? কয়েকটা প্যাকেট তো, তবু আমরা ওই ফটোর লাগি আর কি। এদিকে, এদিকে, এই কিষান, এই নম্বর। Tini laikha oro mai norok barlainai. Oro hospital o tei ayang covid center o chwng total miliwi above mane like around 70, 100 rok, 100 rok chwng rikha. Omo Bubagrani torof hoite covid situation o covid center tei o Khairungbari TTAADC ni je hospital tongmani, 1 month handi khe mangno rijaknai. Omo jara patient, oro jara in charge tongnai, jara staff tongnai, night guard, jara chini TSR police jara tongnai, jotono omo provide khaijaknai Mahajon torof hoite. Tini bwswk jora, koijon no rijak kha tini? Tini around 100 jona rok, 90, 100 rok. Duita miliwi? Duita miliwi, Kherengbar tei covid center narwai. Khwna khai chwng GB rogo rijaknai. Twrwk twrwk khe amono chwng mane Bubagrani je dagimung bai chwng amo samung khainai kha.